Phooj ywg txhua tus, tav su no ces kuv yuav coj peb mus qhia ib lub app no, nws saib YouTube dawb na yom, dawb dawb xwb tsis poob nyiaj na yom. Ces nej sawv daws soj qab saib thaum pib mus txog thaum xaus nej thiaj li paub na yom. Yog hais tias leej twg saib tib pliag xwb es nws ho muab tso mus lwm zaj ces ntshe nws yuav tsis paub es nws hais tias nws tsis nkag siab no, yuav tsum saib thaum pib mus txog thaum xaus no es nws thiaj li paub na yom. Ces nej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis los saib thiab los koom kuv tshooj YouTube thiab. Ua ntej no kuv yuav coj peb mus kom nws sai sai xwb na yom, ces peb mus rau hauv kwm ham no na yom, peb mus rau kwm ham no na yom, ces peb mus rau li no tag peb nkag mus rau hauv no ces peb mus sau na yom, ces peb mus sau ces nej ntsia zoo zoo kuv sau nej thiaj paub na yom. Ces peb sau kiag li no na yom, peb sau kiag li no xwb na ces nws yuav tawm no yom. Fin no ces nws tib tawm no, nws yog lub no na yom, nws tib tawm nws yog lub no kiag no na. Nws tib yog, thov txim yom, nws yog lub no na, nws yog lub no na, nws yog lub no kiag na, yog lub muaj lub npe no na yom, thiab yog lub no na yom, yog lub no na yom. Ces kuv coj peb mus kiag hauv yom, peb mus nkag kiag rau hauv ces thaum peb nias no ces nws tib tawm li no na yom. Thaum nws tib tawm li no ces nej mus kaig dag los xwb yom, nej mus kaig dag los ces los siv xwb yom. Ces muaj feem coob lawv yeej paub lawm yom, lawv yeej paub siv lub no lawm, tiam sis muaj qee cov ces lawv tsis tau paub siv na yom. Tiam sis thov qhia thov ceeb toom rau nej sawv daws cov phooj ywg txhua tus no yom, nej yog lub app no ces nws tsuas siv rau cov maiv os nws muaj tus no na yom, nws muaj tus xoov saum no na yom, nws muaj tus xoov nyob saum no na yom, nws muaj tus xoov saum no na yom. Saum kuv qhov liab liab kuv ua ib tug mus tes liab liab saum no na, yuav tsum yog muaj npuv nkawg xwb na yom, txhob muaj yog hab koom na yom. Npuv nkawg thiab xwb ces txawm yog tus xoov tsis puv los yog muaj npuv nkawg xwb ces nws thiaj li saib tau dawb ib yam li kuv hais no na yom. Ib tsam nej hais tias cas kuv dag lawm thiab xwb yom. Ces nej lub no ces yog yuav tsum muaj npuv nkawg na yom, muaj npuv nkawg ces koj daim xi nws tsis muaj nyiaj los nws yuav saib tau no na yom. Ces nej txhua tus nej ho mus sim thiab yom, mus sim saib puas tau ne yom, puas sim no yom. Ces muaj coob coob tug lawv twb sim lawm lawv yeej tias tau lawm no na yom, ces kuv tseem sim thiab xwb yom. Ces ntawm kuv no ces nws tsis muaj npuv nkawg na yom, ces nws muaj npa nkawg xwb ces kuv sim los kuj tsis tau thiab, tiam sis mus txog tej qhov muaj npuv nkawg ces kuv sim los laib lawm thiab yom, kuj tau lawm thiab. Ces cov phooj ywg txhua tus yog hais tias leej twg pom kuv qhov video no yog hais tias txhawb tau tus ntawd thiab ces thov pab nias ib teg ntiv tes rau kuv thiab yom, ib teg ntiv tes rau kuv thiab, đăng ký rau kuv tshooj YouTube thiab ntaus ib teg lub tswb rau kuv na yom, ces kuv thiaj muaj zog yuav ua lwm txoj ntxiv rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom na. Nyob zoo peb txhua tus, kuv coj peb los li no xwb na.